E ao ina motu le pā, au ai loa. O au. O le tama le. Lo matua ingoa e a pai. O le tua fafine. O isa ako. Le tama o Fualupe. O Fualupe ma se fau. E whanauina isa ako. O lo tina ingoa e a pai. O tūla i se i whaisina Molimau o le itu o le tama o Fualupe. O na ua ai atu. O dominate. Le ainga o le tama ia se o manu tatou a fiafi au e lea le itai le pō. O tele avi o le atua nei tūla fiafi. Tele vi inga o le atua. Le ngata o le whanau o lo o pese. Ia a o le sunga le whawhenga inga sa ia momoli le upu whaamawhanwhana. Ia, a o la upu whaala e au nei a fiafi i tama, ma le whanau ai mai se, o mātua o se umanu, tafa e whai malanga mao mai Wellington e manai o na ainga, ma i la tau na whai malanga mao mai mai Samoa, ma Australia. Ia, e whaapea, e sili o na lelei o le tau leleia, i le suau o lelei. E sili, ma le aso e oti ai, e sili le aso na whanau mai ai. O upu ia le poto o Solomona i le whailaunga mta upu e fitu alon whai upu mōmua. Ai whamai fo le whailaunga e wha alon whai upu e lua. O na ou, whaamanuia ina ai lea, i e ua oti. Ua oti ana mua, e sili e ola. O i lātou o e ola mai nei. Le winga nā lo whai atu, e sili le aso. E oti ai, na i lo le aso. Na whanau mai ai. Ai whamai le tusi a a Ioane, le whaalinga na ia waaia. I le motu i pātamo i le whaalinga e lua sifuru ma le lua. O na whaali mai le o ia ia te au le vai tafe manino. O le vai o le ola. E manino e pei o le maati o ata. O tafe ifo mai le nofo ali o le atua. Ma le tamai maa moe. Tatou au fia nei tu la fiafi. O loo tau tala manino le tusipa ia i le mea o i ai Fualupe. Lae ua pese ma oli le langi. Ma naia o lau whaanongolongo i le asasa i Molimau le ekalesia. Ona Fualupe e se le tele o pūlou sa pūlou wai. Le ngata o i o le tina sa fautua i le tamaya se umantafa. Ai, e mtautia, le fau o whaalongo i le Molimau a uso a le tina o se umontafa maona uso. Oka, ta imanaia. Ta imanaia e sili le awami o le lei. Na i lo o auroma pe nina, pe ona whai mai ais, whaata oto Solomona, whaata oto. A tonu, o le ala fo i lea na whai mai ai, ta vita, ina ua ia longo tala, ua fasiotia saulo mo Natali. Na ia mo o ai ma whapeane. Maunga o kile po ai. Ua. Aua ne iai se ua. Aua ne iai se sau ia te outou. Aua e tupu ai. Se ua ia te outou. Po. Wa e tupu ai tau langa aua na lafo e naile. I le talita o toa. Awe. Wa mali liu toa wa mau au penga le taua. Wa au penga ia, ele oni au penga pe o au penga malo losi nei vai tau. Au penga ia na sau no ai le tele o tinao le kalesia i le saulo na sau ninga i falsa. O lona winga tau sa afia. O lana fautua le lei i le tama. O lona winga alofa. O lona winga teu tino. O ana au penga na. Ai mai se ia. Lana kuka lea na fola mai a te au. Ina uwhai le mātou mawhitanga i le mawhale. E alu atu e whaata i tai atu le whainga o le pia sua. Tusana umana mātala noa i le mātou mawhitanga i alu atu e whai le pia sua. Ai te iwa maliu ia si o anko lona tama. O na malanga ai lea i Hawaii. Fo i mai Hawaii, wa o walu i Samoa. O fo i mai lea i Samoa ai vili mai whai mai. Wa o whaatau ni mea ni ingredients mo le whainga o le pia sua.
A fa tu le wa ia a le o te alu I Australia I le si fo I fa lavi. On fa pena ile ona fai. Wa fai ngata ia to o ina maliu si ona sister-in-law le. To lua te veli. To e alu ile I Australia ia ai tolo ia ma to so ia le fai ngale o le piesua. Le ala ua malanga sio uso. Talo fai ana a upenga. Talo fai ana taleni. Maona to mai e tele. Talo sia. O la uta talo. Ia te outou teine matama. Whanau pele a Fualupe. A wane I ngalo o lai o te iai. A iese me mana o ai. O atu ia te au awa o te iloa. E tele a outou le a ingo si outou tina. Which is e le aise mea o iai le nā mea. Ai manatua o isa ako mapai. Tasi le tama, tasi le tina. Sa matou whaia fo I a mawhitanga I tele I taimi o tea. Ia e peitai o nei vai tau. Pena sila fia le ano anuai. Whiwa inga I lea mea ma lea mea. Ua mafua ai. O na leto e maua ni mawhitanga whale a inga. Ai ia ola. Ia ola ngā luenga le leia Fualupe. Ia mo na fōlinga. Wā watu. A ia ola ana ngā luenga le lei. Toa anga I le lotu. Toa anga I alo lofa I si outou tamā. Mana I outou grandparents o lo soifua. Ia a iaise me mana o ai. Ia manukau le lua sifululua Palmers Road. O te nofo ai. A wane I ngalo. Lai o te whaatali mai I outou. With open arms. And open a door for you guys. I love you because your mom is my best friend. To be honest, she is my best friend. We are like sisters. But because wa ese mea tātou te nofo ai, wa ese tō whinga le atua, wa ola ua whai la unga I le ekalesia. Ai whai fo ilo maa ua tō whia o a o le mātou ekalesia. Ia vi ia le atua I nei mea uma wa ia saunia mō tātou. Whaaftai tele lava mō le awa noa. Whaaftai sunga I whaafenga inga. Ia vi ia le atua. Ma ia saunia se aso le lei mō ona to e sauninga I le aso atai au. Tātou to e mafuta ai. Whaaftai tele lava.